Ari lah 13.62. Tak ado tibo surang lah. Cik banyak nan daftar ko, nyo WA, WA, sosak, sosak, WA. Pecah tu. Assalamualaikum. Ado ko? Ha, tu lah ado surang lah. Tadi urang tidak. Tapi suruah masuak. Ha, masuak, masuak lah, masuak, masuak, masuak. Eh, kalau ditimo, suek dah langkap ni. Cubo lah dulu. Assalamualaikum. Salam. Ko awak ka mandaftar siko, ikuik les. Iya, Pak. Lah tantu syarat-syarat apo-apo ge dak? Lah, Pak. Lah lengkap siko? Caliak lalu, Pak. Pokok lah lengkap, akta kalahiran, KK, KTP, surat nikah lah, surat nikah. Tak dulu deh, Pak. Surat carai? Alun ado deh, Pak. Oh, gantilah jo surat apo? Surat tidak mampu. Tidak mampu. Iya, Pak. Tidak mampu balaki bini lah. Iya, Pak. Jadi, awak kini di apo ko, di Institut Gunadarma ko, awak kini ado syarat lah. Partamo tu bek ko awak bek namo lu, tu awak bek apo? Dari mano awak lah, asal awak, identitas awak, pokok lengkap di situ lah. Jadi kini, namo siapo? Namo siapo? Namo siapo? Tantu deh, Pak. Namo dak tantu surang, Pak. Apo lah ka sakolah, ke? Tantu, Pak, tantu, Pak. Sampai SD lah tamat, SD? Indak. SD tamat, apo ka sakolah? Wak milih jurusan apo, ke? Bahaso apo? Bahaso Thailand, Pak. Bahaso Thailand? Ya. Bahaso Indonesia aja sampai. Bahaso Thailand. Boleh, Pak. Iyo, lah, bahaso Thailand. Boleh, Pak. Ya. Pak bek namo, namo siapo? Bek namo sakolah. Ko wak, Pak agiah ka PPDB apo lu? PPDB Sumatera Tengah. Di Sumatera Barat, di Sumatera Selatan tu ado deh. Awak bek PPDB Sumatera Tengah, siko deh. Apo? Namo siapo namo? Malang King Kong Ongkeng Ongkeng, Pak. Kampuang di mano, kampuang? Kampuang di Saruaso, Pak. Saruaso. Namo ayah siapo namo ayah? TPTG, Pak. TPTG tu apo ni TPTG? Kampuang Talalu Ganteng. Nah, ganteng apo, Pak? Yo, Pak. Ndak nampak awak ganteng apo, Pak? TP TG. TG. Kampuang Talalu Ganteng. Ganteng. Apo? Pak, oh, tahun SD, SD apo tahun? Satangah tahun, Pak. Satangah tahun. Eh, cilo, Pak. 7 tahun. 7 tahun. Oh, berarti naiak satahun. Ndak. Apo tu? Tingga satahun. Tingga satahun. Samo ndak naiak sajo tu. Ah, naiak satahun berarti siko min, Pak, abek siko deh. Yo, Pak. Min di apo namo, di pamikiran awak min. Di, Pak. Kemudian hobi deh, hobi apo hobi awak? Hobi? Mangaji maulid di Kantilan. Bali bahaso Thailand. Oh, berarti kalau ngaji di Kantilan harus pakai bahaso Thailand sih, Iyo, Pak. Apo hobi? Mangaji maulid di Kantilan. Mamancing belut dengan ikan tulai. Jadi itulah, siapo namo tadi? Ongkeng Ongkeng. Ongkeng Ongkeng, jangan Ongkeng Ongkeng nak. Ya. Jadi itulah, untuk awak diterimo di sekolah ko, awak harus ado perjanjian, yaitu dari materai 6.000 bek ko. Tu di situ ado keterangannyo piti 2.500.000. Aduh, mantap, Pak. Mau lah udah masuk sekolah ni. Nah, itu kelebihan sekolah ko, ge. Awak biaya makan dibiayai, lagi asrama. Ko di apo tu? Bagi-bagi lagi tu. Baso lai pasti dapek lah, Pak. Baso pasti tu kalau siapo tu mah. Si Ical. Yang punya alergi. Nah, punya alergi. Nah, tu apak guru. Apak guru nah? Ya. Ka mano datang ni? Ka apo? Ka Swiss. Oh, iya. Ka Swiss ni. Aneh baso Swiss ya. Baso Swiss, ah, tu patang baliak dari London tu, ah. Pak lah. Jadi kini itulah di materai 6.000 tu, ko agiah 2 juta mati. Kalau piti, kalau apo? Kalau piti bisa ditransfer ke rekening, Pak, catat rekening Apak. Rekening Apak. Ah, ko, ko, ko. 000 0010 0010. Bes tu rekening, rekening Apak aja. Apak. Rekening Apak aja. Nah, lah. Iya. Bilo ongkeng-ongkeng transfer pitih ka Apak? Ah, paling lambek bisuak malam, bisuak patang beko lah, Pak. Apa? Apa? Bisuak patang. Bisuak patang? Ya. Bisuak patang apo, ya? Ni bisuak, di patang lah, iya. Oh, berarti bisuak patang. Ya. Ini sama banget. Jadi bisuak patang lah duit tambah lah. Iya, Pak. Nomor rekening lah, dak? Langsung aku. Lah, Pak. Ah, jadi aku lah. Jadi, ayo lah, nomor rekening apa? Ayo lah, mulai sak malam lah, sini, Pak. Ah, lah, ampek boleh 63. Nah, pulang, Pak, jadi. Ko, lah, lanjut. Lama. Ka mangapo lah beko? Coliak ai. Jam 6 lewat 7 lah. Nak urang nak lah ado dah. Mano awak ni tu? Ha, tu nah ongkeh-ongkeh tu ah. Mano pai panjaro. Dari tadi wak nanti siko tak tibo-tibo. Eh, Mak Kudun. Oi. Apo nu ongkeh? Sorang, ya. Eh, baranti lah siko lu ah. Jadi, sabar. Tadi mang tadi ko. Ado dek ko, dek. Sampel piti tu. Ka mano tu? Ka bank, eh. Ka siapo kirim? Mak Kudun, eh. Ka, ado, den ado guru les, cek. Guru les apo deh? Den nak pandai bahaso Thailand, so. Ang bongak nak bahaso Thailand, lah. Eh, itulah dek Mak Kudun. Den nak pandai bahaso Thailand, so. Cubo, lah pandai. Lah. Cubo step lah. 关心发财喜欢心。 Ha. Lai mah. Lai, siapo ang balaja? Den ado guru les baru. Siapo namo? Apo namo dia? Ado namo dia ni. Jadi nyo mintak piti den, mintak mati. Sudin Kuriak namo dia. Ayo Kuriak. Apo nyo mintak piti kang? Mintak mati lo, Mak Kudun. Congok piti lo paja lagi lo, eh. Iyo. Tu lai kan pandai ang balaja bahaso Thailand ni kah? Antahlah, kito cubo. Keng-keng. Ha. Den ranga-ranga minggu, saminggu ko potang ko, dapek kaba, apo, les-les ilegal ko, ah. Ang lai lah tamasuak lo les ilegal tu potang? Di TV nampak namo. Yo, TV den nampak potang. Ih, tu apo ni, Mak? Den ka Jordan ko, eh. Apo namo ni? Ni, lah duo ari kotang den tu, eh, sekolah ni mah. Dak ado nyo deh. Ah, tu apo, Cek? Ah, telepon ni diangkek dah. Dak ado diangkek deh. Ah, syarat, apo dimintak syarat-syarat, eh, pas ang mandaftar dah? Suek nikah, suek cawai. Eh, alah. Tu iyo tu nah. Iyo tu nah, Mak. Les ilegal tu dak ang dapek nah. Pantak pe dak jo dulu, Mak, kecen ko pitih nah, lah, nah, itu dah, Keng. Cubo telepon pajak, uang les tu, liak. Iyo, dak, telepon cek lai, dak. Yo, cubo ko dak diangkek deh, eh. Ah, yo berarti les ilegal dapek dang. Adik sabar, Mak. Beri telepon. Tolong nak, Mak, ngecek ko deh. Den dek lah dapek lo kaba-kaba otang, eh. Nomor yang Anda tuju tidak mencukupi je, atau berada di jangkauan luar. Tidak aktif nomor tu, tidak mencukupi. Tidak aktif je. Eh, samo je. Alah. Ha, berarti yo nak ang yo. Tu buat apo, Wit, yang? Di utama tu, ha. Tak tu lah kena kecuar nah. Oh lah. Eh, padan. Cik jago otak.